Tini sangrong salo Korbuk block ni bwkhaktwi khorok chukuchi haiya khe ba 90 jona borokno khoroksa khoroksa khe wak bakjak kha. A wak bakjak thani thangwi khoroksa khoroksano yapharwi rwui kha Korbuk block ni chairman Osim Tripura tei Doctor Omita Debbarma akosong. Wak bangmung naharmung tamo naharwi bakjakmani? Tini block ni, Korbuk block ni under o ARDD ni maidhyome chini beneficiary je protekti gaon sabha o chwng beneficiary bagwi tini prai 90 ta moton bakjakha. Chwng chini naharmung khe jera gorib ongso lok tongnai, chini je jonojati ni je gorib rok tongnai, borokno jotono chwng abo khainani bagwi kisa helping hand rwnani bagwi chwng protekti je gorib tongnai rokno chwng beneficiary bagwi. Omo bobo hai khlai bakjakna sir, panchayat wise khe bakjakna na bobo hai khai? Panchayat wise kheno chwng Korbuk block ni je under tongnai je panchayat wise kheno chwng wak bak. Kaisa panchayat o bobo swk rok rwjakna? Kaisa panchayat obo to omo bektik se. Chwng jata protekti je para o gorib gorib ongso borokno chwng nainai chwng bakmani. Taklai de omo hai puila rok bakjakma kwlai nya? Taklai puila ya, chwng 2018 sini joto sorkar phaimani porino chwng phone hoite, wak hoite, tokti hoite chwng jotono protekti gaon sabha ontim bektino chwng posaina nai tongo. Acha. Jaga o prothom mankha chini veterinary dispensary Korbuk o, chini CMSPY scheme ni twi chwng tini 90 beneficiaries no kaisa kaisa khe 2.5 thika 3 mas wak no chwng bakha. Chini obo wngkha Chief Minister Swanirmbhar Parivar Yojana scheme ni twi chwng tini obo hai khe bakha. Omo bakmani naharmung tamo wngna, ma'am? Chwng naio chini je kwbangma farmers rok tabukbo mane financially borok chukya kho, borokni bisingtwi khe chini borok teibo chini dopha hamkrai bagwi chwng naio bo hai khe. Tei chwng chini department ni hoite chwng 100% try khai tongo borok chini department ni hoite sahajyo manani bagwi. Omo bobo hai khlai bakjakna, panchayat wise rok khlai jabo bakjakma khlai na? Chwng o jaga panchayat wise khe bago, chwng o jaga tini noita panchayat khe 90 beneficiaries no bakha. Hwnkhe abo hai kheno taklai de puila wngma khlai na mo hai rok je? Obo goto 5 bosor tabuk bai khe choliwi tongo. CMSPY scheme rok chini ageni hoite no choli tongo chini department ni hoite. Bakmani bisingtwi lukurokni comment hai khe ba bobo hai rok man, borok kaham khlai pusiwi twlangwi da man, abo hai rok kunu khwda khwnakha? Kwbangmani to borok tabuk kaisa kainwi mano, haiphano borok omno ulo erwi tlang thango. Hwnkhe bongni bo hai khe borok bongni family rogo borok income kaisa source manwi thango ta. Hwnkhe kwbangma borokno sai manya kho tongna, bahai khe pusinani. A pusinani tei nini khuktwi kisa sa nwng saka hwnkhe lukurok sai mano nini khakao. Chwng pusinani twi to borokno swkang baknani swkangno chwng borokno training rok rwgo. Borok tabuk chwng wak bakha tini hwnkha hwnkhe chwng bongno sai rwo, borok kimi bithi rok buphuru charwna nang, bongno tika tongo. Kwbangma ruk borok manjago, aboni bagwi somoyo bongno tika bai kirimini bithi rok charwna nango. Hwnkhe abono karwi bo borok kwbangma tei facility mano, kwbangma bithi mano onno onno rukni bagwi. Hwnkhe chwng abono bo training o jotono bujugwi rwbaio chwng farmers rokno. Acha, nini sinimung, ma'am? Ang wngkha Doctor Amita Debbarma, o veterinary dispensary Korbuk. Hambai.